Hi, good evening everybody. Welcome to the class. This is Vasundhara. Welcome to ABHIPEDIA powered by Abhimanyu IAS. Today we're going to start with order and ranking, and I'm sure you know कि paper का pattern क्या होता है. So there are about 200 questions in the paper of the RBI Grade B exam, and 60 marks out of that. Okay. So out of the 200 questions, you have about 80 of general awareness or GK, you may call it that, 30 of the quant section, 30 from the verbal section, and 60 from the LR section. So this section you really cannot take lightly. So it is very, very important that you give equal focus and like more than these two at least, effort and focus to this. And ABHIPEDIA has brought to you a warm-up course, so that is going on right now. So you can attend classes of all the subjects, and we are preparing MCQs and other important topics in these classes. Apart from that, you can definitely look at our full paid courses. Test series is also available, so just go through whatever is available. So all the links are mentioned in the description of this video, alright. So I just hope you've seen the link, yeah, it's there. So everything is right there in the description, so I hope you've seen it. So let's start with the topic for the day, alright. So order and ranking is what we are doing. Order and ranking hota kya hai? What is the meaning of order and ranking? So if you're given an a series of things or people or numbers, and you're supposed to arrange them in ascending or descending order, or you're to see ki whose height is the tallest and who's the shortest, and weight wise if you're to arrange, or if you're to arrange people rank wise in the classes, or if you let's say there are about X people in a row, and then you're supposed to find out कि इसका rank वहाँ से इतना है, left side से इतना है, तो right से कितना होगा. So all these types and kinds of questions are covered in this chapter. All right. So let's start with the. It is visible? Yes, it is. Okay, if it's not visible, just let me know. I'll get the brightness checked, and yeah. Brightness. Okay, so here if the total number of objects or persons is given, or you have to find that out, तो ढूंढना क्या है उसमें basically sum of position of the same person from both the sides. Suppose if you are supposed to find out T is the total number of people, L plus R minus 1 you take. So this minus 1 is minus 1 of the formula. L और R क्या होता है? आपके ranks होंगे from the left or the right side. क्या करना है इसमें? Practically I'll explain it to you. Let's say there are 10 people in this row. ठीक है, 10 लोग बैठे हैं इस row में, and this person is third from the left, and this person is again 8th from the right. Can you verify if this third and 8th is working out fine? कैसे verify करेंगे? अगर ये थर्ड इंसान है, that means 2 इंसान इससे पहले बैठे हुए हैं रो में. अगर यहाँ से ये 8th है, that means 7 people are sitting here. If 2 people are sitting here, 7 people are sitting here, that means how many people are sitting in all? 9. But एक ये person भी तो है जिसके rank की double counting हुई थी. So that is why this third person from the left and 8th person from the right is the same person. So 3 plus 8 minus 1 you have to do, because ये same person का rank हमने एक बारी deduct करना होता है. That is when you will get 10 people as the total number of people in this row. Why is, okay, this is one method that you add the left and the right ranks and you subtract 1. Or the other thing that you can do is कि left minus 1 ले लो, plus right minus 1 ले लो, plus 1 कर दो. ठीक है, वो किस लिए करते हैं? left minus 1 यानी कि उसका रैंक जो लेफ्ट से था उसके अलावा कितने लोग बैठे हैं यहाँ पे? L minus 1. राइट से उसका कितना रैंक था? R रैंक था, तो यहाँ कितने लोग बैठे हुए हैं? R minus 1. तो खुद वो कितना इंसान है? एक ही इंसान है. So L minus 1 plus R minus 1 plus 1, so plus 1 minus 1 goes away. You are ultimately left with L minus R plus L plus R minus 1. So this is how you will find the total number of people. ठीक है, so this is the most basic formula that we are going to use in this chapter. इसके around we will develop everything else. ठीक है, this is the basic and you try and remember this. Okay.
हाँ जी, in a row of persons, the position of Saket from the left side of the row is 27th and from the right side of the row is 34th. Total number of students कितने हैं? Saket is 27th from the left and 34th from the right. Same person है, तो 61 इसका total हो गया. But total में एक -1 भी है, so you subtract 1 and 60 is the number of people that are part of the row. All right? Moving on. हाँ जी, एक होता है ओवरलैपिंग केस. ओवरलैपिंग केसेस क्या होते हैं? सो इफ यू हैव दिस रैंक फ्रॉम द लेफ्ट साइड एंड दिस रैंक फ्रॉम द राइट साइड, दिस बिकम्स एन ओवरलैपिंग केस बिकॉज ये नंबर ऑफ पीपल दो बारी काउंट हो जाते हैं. ठीक है, सो द टोटल नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स और पर्सन्स इन अ ग्रुप इज ऑलवेज लेसर देन द एडिशन ऑफ द पोजिशन ऑफ 2 ऑब्जेक्ट्स और पर्सन्स. यानी कि जितने भी ये टोटल n है, सपोज ये n लोग हैं, तो R प्लस L विल ऑब्वियसली बी हायर बिकॉज L जो है और R जो है उसमें एक ओवरलैप ग्रुप है. ये ओवरलैपिंग की वजह से N इज लेसर, सो दैट इज व्हाई इट इज ओवरलैपिंग. सो द नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स बिटवीन 2 डिफरेंट पर्सन्स, इन दोनों के बीच में कितनी ऑब्जेक्ट्स होंगे, ये कितने x कितना होगा? सो इट विल बी द टोटल नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स, दैट इज टोटल N माइनस द सम ऑफ पोजिशंस ऑफ 2 डिफरेंट पर्सन्स फ्रॉम द ऑपोजिट साइड्स, यानी कि -L प्लस R -2. -2 किस लिए करते हैं? व्हेन यू आर काउंटिंग फ्रॉम हियर, आपने L तो काउंट किया ही, आपने rth पर्सन को एक बार काउंट किया. यहां से जब आपने काउंटिंग स्टार्ट की, आपने R को तो काउंट किया ही, बट आपने L को फिर से काउंट किया. सो L जो है वो यहाँ लेफ्ट साइड से भी काउंटेड था, राइट साइड से भी काउंटेड था, तो -1 उसके लिए किया. सिमिलरली R वाली रैंक वाला जो इंसान है वो राइट साइड से भी काउंट हुआ था, लेफ्ट से जब काउंटिंग हो रही थी तो उसमें बीच में एक बार फिर से काउंट हुआ था, तो -1 अगेन. सो दिस अल्टीमेटली बिकम्स -2 ऑफ द फॉर्मूला. ऑलराइट? हाँ जी, देयर आर 24 स्टूडेंट्स in a dance class and the teacher is planning for an arrangement of students on stage. Samprata is 9th from the left side of the row and Suprita is 22nd from the right side of the row. अब ध्यान देने वाली बात यह है कि संप्रथा और सुप्रीता डिफरेंट पीपल हैं. अब आपने प्रीवियस फॉर्मूला नहीं लगाना बिकॉज द प्रीवियस फॉर्मूला वाज फॉर द सेम पर्सन. ओवरलैपिंग हैपेंस फॉर 2 डिफरेंट थिंग्स और पीपल, सो दैट इज द डिफरेंस दैट यू हैव टू टेक केयर ऑफ. सेम पर्सन में L प्लस R -1 लगेगा, ओवरलैपिंग में लगेगा L प्लस R with a negative sign. This has to be subtracted from what? The total number of people, and -2 is what you have to do. Actually total number is lesser, so this should be plus and this should be minus. So it should be L plus R minus N minus 2 because N हमेशा lesser होगा इस केस में. ठीक है, this please make this correction. I'll also make this in the PDF. Also guys, the PDF is available in the description. If you go and check out the video, you go to the portal and there's a little red button right on top of the video. वहाँ पे if you click on download PDF, you will get the entire PDF of the full class that we're going to do. ठीक है? हाँ जी, ये 2 different people हो गए. Find the number of dancers standing between these 2 sisters. Can you clearly see that 22 plus 9 is going to be 31? अब 31 और 24 में क्या ज़्यादा है? We know that 31 ज़्यादा है, so L plus R is 31 minus 24 minus 2. So 31 minus 24 is going to be 7, 7 minus 2 is going to be 5. So 5 is the number of people that are there between Samprata and Suprita in the dance arrangement. ठीक है जी? हाँ जी, now let's talk about the non-overlapping case. Non-overlapping case में क्या होता है? That you have left say rank, you have right say rank of 2 different people and the total number of people is n and n is definitely larger than L plus R. ठीक है, now if you are supposed to find out the number of people here, what do? You simply do n minus L plus R. Simply ये, तो आपको exactly बीच वाले लोग मिल जाते हैं excluding L and R, उनको नहीं काउंट कर रहे हैं हम इसमें. ठीक है, let's look at it. There are 64 history books arranged in a row at Central Library, Bangalore. Ancient history is 25th from the left side of the row and medieval is 30th from the right side of the row. What is the total number of books between ancient and medieval? Ancient का क्या है? 25th rank है left से, और medieval का क्या है? 30th है. तो total कितनी हो गई? ये 30 बुक्स है मिला के, ये 25 बुक्स है मिला के, तो total कितनी हो गई? 55 किताबें पढ़ी हुई हैं ये. तो टोटल है कितनी? 64 माइनस
55, that is 9 is the number of books that are kept in between the ancient and the medieval history books. Got it? So I hope the overlapping non-overlapping thing is clear. यहाँ L plus R minus N minus 2 करते हैं because 2 people are counted twice. जो L और R वाले रैंक्स पे बैठे हैं इनकी डबल काउंटिंग हुई है. यहाँ कोई डबल काउंटिंग नहीं हुई है, एक बार यहाँ से हुई है, एक बार यहाँ से हुई है. So there is no subtraction of 1 or 2 anywhere. ठीक है, यहाँ कोई फॉर्मूला में 1 2 माइनस नहीं किया है, वो सिर्फ डबल काउंटिंग के केसेस में माइनस करते हैं. सो ट्राई टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट, फॉर्मूला मत रटो. यहाँ क्योंकि कहीं सिर्फ इतने काउंट किए, दैट्स ऑल. यहाँ सिर्फ इतने काउंट किए, कहीं पे भी ओवरलैप नहीं किया कि एक इंसान को 2 बार गिना गया हो. सब इंसानों को इंडिविजुअली काउंट किया एंड दैट वाज दैट. ऑल राइट. हाँ जी, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, नॉन प्रिडिक्टेबल रैंक. ठीक है, if the data is providing only information of position different objects or persons, then it is impossible to find the total number of objects. कहीं से भी अगर आपके पास टोटल की इंफॉर्मेशन नहीं है और डिफरेंट थिंग्स की डिफरेंट साइड से पोजिशंस हैं, कोई लेना देना इंफॉर्मेशन का नहीं है, दैट मीन्स या तो वो ओवरलैपिंग हो सकता है या नॉन ओवरलैपिंग हो सकता है. इफ यू डोंट हैव द नंबर ऑफ टोटल पीपल, दैट मीन्स यू विल नेवर फाइंड आउट इफ n is larger than L plus R or n is lesser than L plus R. Only then you can say definitely that's a non-overlapping or an overlapping case. ठीक है, तो वहाँ आप can't be determined ही बोलोगे, तो don't try to solve that question. Okay, let's look at the question now. Diwali is a festival of lights in India. One can find the row of lamps in every house these days. Chaitra lights a row of the lamp in her home. A square-shaped lamp is at 18th from the left. 18th from the left से है square-shaped आपका. And a circular shaped lamp is at a 25th position in the row from right. अब 25th from the right ये भी हो सकती है circular, या एक possibility है कि ये भी 25th हो सकती है. So both possibilities are there, and unless we don't know the number of people between them, कि और वो भी between में यहाँ पे भी between हो सकते थे, यहाँ पे भी between हो सकते थे. ठीक है, so it is impossible to find out the number of people, so you will say cannot be determined, which is option D. Is it? I hope it's visible. हाँ जी, cannot be determined is the answer. ठीक है, because you really don't know कि यहाँ पे 25 लैंड करेगा या यहाँ 25 लैंड करेगा, और इन बिटवीन कितने पीपल है, इन बिटवीन में भी यहाँ पे भी उतने ही हो सकते थे, यहाँ भी उतने ही हो सकते थे. You would have gotten 2 different answers with this. And of course 2 different answers is not what we are looking at, so we will go ahead with marking cannot be determined as the final answer. Got it? हाँ जी. If Divyaraj finds that he is 14th from the left end of the row, now we've tried and understood the basic concepts of the questions कि कौन से formulae लगाने हैं, कौन से concepts लगने हैं, इसके basis पे we're going to solve the further questions. So please take your pen paper and try and solve along with me and even faster than me, and if you have if you do it a little quicker, then please mention the answers in the comments and we'll see if you are correct or not, and time yourselves and do it. ठीक है, तो कोशिश कीजिए कि टाइम के साथ आप करें ताकि समझ में आए सब लोगों को कि करना खुद से कैसे है. ओके, if Divyaraj finds that he is 14th from the left end of the row and 7th from the right end of the row, 14th है ये लेफ्ट से और 7th है ये राइट से, ये दिव्यराज है, एक ही इंसान है. ठीक है, how many boys must be added to the row such that there are 30 boys in the row? So currently how many are there? 14 plus 7 minus R. एक ही इंसान का लेफ्ट राइट से रैंक -1, that is 20 is the number of boys currently in the row. They are saying 30 करने के लिए कितने और चाहिए? So 30 minus 20, इतने existing है, इतने चाहिए, तो what is the extra number of people you need? You need 10 boys more to make the number of 20 boys to 30 boys. Why is it 20? Because the left से rank is 14, right से rank is 7, so left plus right minus 1 if it's the same person, and Divyaraj is the same person, उसी के दोनों ranks दिए हैं. All right? हाँ जी, moving on, there are 5 persons, that is P, Q, R, S and T, and if S is shorter than T and P, 5 persons हैं आपके. ठीक है, 1 2 3 4 5. S is shorter than T and P, तो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन सारी लिखते हैं. S जो है वो छोटा है T और P से, बट वी डोंट नो T और P का ऑर्डर, सो वी विल टेक
both of them there. दोनों ऑप्शंस लेंगे बिकॉज हमें पता नहीं है कि T और P का आपस में क्या ऑर्डर है. Q is taller than T, who is not taller than P. So Q is taller than T, but T who मतलब सेकेंड पर्सन को रेफर करना है, not taller than P. If T is not taller than P, that means T has to come here, P has to come here, but Q जो है वो T से भी taller है, that means एक extra Q यहाँ बीच में आ जाएगा in between these two. Q is taller than only two persons, तो ये two persons यहाँ खत्म हो गए. Q सिर्फ इन्हीं से taller है, इसके अलावा P इससे taller है, and P is not the tallest, मतलब P tallest नहीं है, एक और इंसान है P के आगे. So P is not the tallest, that means he is here, Q is here, T is here and S is here. Q is taller than these two, T is not taller than P, but T और P दोनों S से तो बड़े ही हैं. So which one is left? R is the only one left जो tallest हो सकता है. So that is the only option that you can mark as your correct answer. ठीक है, so this is an ordering का question. अभी तक हमने देखे थे जो ranking वाले questions थे. This is from the ordering portion of the chapter. Okay. Moving on, in a row of 50 students, A sits 14th to the left of D and B sits 8th to the right of C. 50 students हैं, A कहाँ है? 14th to the left of D. D suppose यहाँ है, इससे 14th left बैठा है A. And B sits 8th to the right of C. Now we don't know where C is. The position of C is 30th from the right end. So 30th from the right, let's start here. C की पोजीशन हमें फिक्स्ड पता है तो C से स्टार्ट करते हैं. 50 लोग हैं टोटल. C की क्या पोजीशन है? 30th from the right end. This is C. And there are 3 students between A and B. So we still don't know. A is 14th to the left of D and B is 8th to the right of C. So C से 8th right पे बैठा हुआ है आपका B. That means यहाँ से क्या पोजीशन है B की? He should be 22nd. ठीक है? He is 22nd because these are 30 people. If these are 30 people and B यहाँ से 8th है from this side, that means he has to be 23rd actually. 23rd from here so that you double count and then you subtract once. तब total 30 बनता है. ठीक है? B is 23rd from the right, C is 30th from the right. Also it says that A और B के बीच में कितने लोग हैं? 3 students are there and A is on the left side of B. If A is on the left side of B, that means A is here. If this is 23rd from the right end, this has to be what? 26th. ठीक है, इनके बीच में because 3 लोग बैठे हैं. So 24th, 25th, 27th it should be. 1, 2, 3. If this is 23rd, this A has to be 27th from the right end. Also it says A is 14th to the left of D. That means this person जो भी है ये 27th, ये यहाँ से 14th है, ये बैठा हुआ है D. ठीक है, ये तो अलग से 20 लोग बैठे ही हैं, इनको अभी कोई कुछ छेड़ नहीं रहा है. ठीक है, C के beyond 20 people are here because you know 50 are there. Everything is else is happening here in this segment of in these 30 students. What is the rank of D from the left end? Now we know that ये 14th है आपस में. So if this is 27th, then this has to be 13th. ठीक है, अगर ये 13 plus 14 ही होगा ना 27. So this person is 13th. If this person is 13th from where? From the right end. And you know the total number of people. ठीक है, you know the total number of people and this person is 13th from the right end. That means 50 is equal to 13 plus left minus 1. So left becomes 51 minus 13, which is ultimately 38th. 38th is none of the options. You can determine it, but it is none of these. ठीक है, left से उसका rank is going to be 38th and it is none of these. It is none of the above options. Of course, it can be determined. ऐसा नहीं है कि वो determine नहीं हो पा रहा था. All right. Let's look at the next question. In a row of children facing north, Rajan is 12th from the right end
एंड इज फिफ्थ टू द राइट ऑफ सत्यार्थी। तो फेसिंग नॉर्थ की रो है, राजन कहाँ है, 12th फ्रॉम द राइट एंड एंड इज फिफ्थ टू द राइट ऑफ सत्यार्थी। सत्यार्थी इज हियर, इससे ये फिफ्थ बैठा हुआ है। दैट मीन्स अगर ये 12th फ्रॉम द राइट साइड है, सो दिस पर्सन हैज टू बी द 17th फ्रॉम द राइट साइड। हु इज 10th फ्रॉम द लेफ्ट एंड, और यही इंसान 10th है लेफ्ट एंड से, ठीक है। सो हाउ मेनी टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन आर देयर, you know that this person is 17th from here, 10th from here, so 17 plus 10 minus 1, so 26 is the number of total people in this row, ठीक है। राजन is 12th, उससे वो 5th राइट में बैठा हुआ है, दैट मीन्स वो उसके 5th लेफ्ट में बैठा होगा। तो अगर यहाँ से ये 12th है तो और उधर जाना है तो ये 17th हो गया, बिकॉज 5 लोगों का डिफरेंस है। इफ 17th is the position here, then from this side this guy सत्यार्थी is 10th, तो 17 plus 10 is going to be 27, but सत्यार्थी क्योंकि डबल काउंट होता है, this is tough and confusing. Which question was tough and confusing? I'll explain that question again. ठीक है, जिसको please, if you're not, that's why we are taking a live class here. If you're not understanding any particular question, you ask me, I'll try and explain it again. All right. So here, if this person सत्यार्थी is right से 17th है, left से 10th है, डबल काउंट हो गया, तो 17 plus 10 is 27 minus 1 because सत्यार्थी is counted twice. So you subtract 1 and 26 is the number of people in the class. हाँ जी, in a row of 40 children facing north, E is 8th to the right of V. In a row of 40 children facing north, E is 8th to the right of V. अभी V नहीं पता, अब V पता चलेगा। If V is 18th from the right end of the row, how far is E from the left end of the row? This is your row. V is 18th from the right end. यहाँ से 18th है V. Previous one, I'll go back, after this question I'll go back to the one before this and the one before that. Okay? V is 18th from the right. ठीक है, 40 total children है। अगर ये 18वां है, that means यहाँ कितने लोग बैठे हुए हैं, 22। ठीक है, ओवरऑल यहाँ 22 लोग बैठे हैं। But it also says E is 8th to the right of V. So V से यहाँ 8th वापस right जाना है आपको, ये E है। That means this was 22 people, V was 23rd person. Apart from that, 8 people you have to go forward. So 31 is E's rank from left side. But हमें क्या चाहिए, E from the, हाँ, E from the left end of the row ही चाहिए, तो 31st is your answer. ठीक है, किस लिए है ये, यहां से ये 18th था V, अगर ये 18th है तो यहां से इसका रैंक क्या होगा, 23rd। दैट मीन्स यहां कितने लोग बैठे हुए हैं, 22 लोग बैठे हैं, 22 ये हैं, V खुद 23वां इंसान है एंड इसके 8 पोजीशन आगे E बैठा हुआ है। ठीक है, E is 8th from this person, that means E is from the 23rd person if somebody is 8th. So from 23rd, the 8th person actually has to be the 31st from the left end, and left end is our question, so we'll go ahead with 31st. हाँ जी, one of the students had a problem with this question. ठीक है, let's try and do this again. Sobik, I hope you're listening and you understand it now. I'll do it very slowly so that you and everybody else who didn't get it gets it now. 50 लोग बैठे हैं एक रो में, A is 14th to the left of D and B is 8th to the right of C. बट यहाँ से हम क्वेश्चन नहीं स्टार्ट करते बिकॉज ना हमें B पता है, ना D पता है, ना A पता है, ना C पता है, किसी की भी स्टार्टिंग पोजीशन नहीं पता। सो व्हाट डू वी डू, वी रीड द क्वेश्चन फर्दर। द पोजीशन ऑफ C इज 30th फ्रॉम द राइट एंड। अब यहाँ से क्वेश्चन शुरू कर सकते हैं, एटलीस्ट ये पता चल गया कि C जो है वो 30th फ्रॉम द राइट एंड है, यानी कि C के इस तरफ 20 लोग बैठे हुए हैं, वो खुद 30th है, यानी कि उससे पहले 29 लोग बैठे हैं। इतनी इंफॉर्मेशन अभी आ गई हमारे पास। And there are 3 students between A and B, and A is sitting on the left of B. This is extra information, we'll use it when required. But C से connected ये देखो, B is 8th to the right of C. So if C is this person 30th, ठीक है, if C is 30th from here and इससे 8th आपको वापस जाना है. Do you have any idea about NTSE stage 2? NTSER I'll really have to check. I don't know anything about it right now, as of now. If there is a particular question that you have to ask, please put that question here and I'll get back to you as soon as possible.
ठीक है, हाँ जी. सो where were we? हाँ, B is 8th to the right of C. सो अगर इससे 8th कोई राइट है, यहाँ ये 30 लोग बैठे हुए हैं, दैट मीन्स वो 22 लोग छोड़ के इधर है. अगर 22 लोग छोड़ के यहाँ से 8th है कोई, ये टोटल 30 है. तो अभी हमने L प्लस आर -1 फॉर्मूला सीखा. अगर ये लेफ्ट से 8th है, यहाँ से 8th है, और टोटल आपके पास 30 पीपल हैं, सो दिस R हैज टू बी 23. सो 23rd इज B का रैंक फ्रॉम राइट साइड. क्वेश्चन नहीं था कि मशीन इनपुट पढ़ूं या नहीं उसके लिए. ओके, I'll have to check या machine input, but for NTSC if you're asking particularly, I took the exam long time ago myself, so there is actually no syllabus ka barrier there, so they will ask you just about anything, so it's just better that you go through it. All right, yeah, all the best for, if you're part of stage 2, I'll just say wish you good luck right now. ठीक है, हाँ जी. सो 23rd बिकॉज ऑफ दिस फॉर्मूला, तो B इज 23rd फ्रॉम द राइट. आगे क्या पता चलता है कि A और B के बीच में 3 लोग हैं, और A जो है वो कितना, वो खुद भी एक B के लेफ्ट पे बैठा है. अब 3 लोग बीच में होने का मतलब है कि ये खुद 23rd है. सो देयर हैज टू बी समबडी 24th, 25th, 26th. दैट मीन्स A हैज टू बी 27th बिकॉज वो आफ्टर 3 पीपल है. सो A इज 27th फ्रॉम द राइट एंड. अभी हम सिर्फ राइट एंड की बात कर रहे हैं, इन 20 लोगों को कुछ किसी ने नहीं छेड़ा. ओके, सो व्हाट एल्स इज लेफ्ट? A इज 14th टू द लेफ्ट ऑफ D. नाउ इफ दिस इज 27th फ्रॉम द राइट, बट दिस इज ऑल्सो 14th टू द लेफ्ट ऑफ समथिंग, तो वो समथिंग क्या होगा? ये 13th होगा ना, इससे ही 14th लेफ्ट जाके ये टोटल 27 होगा. D मतलब पता चल गया 13th फ्रॉम दिस साइड है. If D is 13th from this side, what is the rank of D from the left end? You know, if total number of people is given, rank of D from the right end you have found out because you had 4 other statements to find out the rank of D. तो D का आपने 13th rank यहाँ डाला, 50 total people डाला, left side से कितना rank आना है? So 50 minus 13 plus 1, that is 51 minus 13, that is 38 is the rank of D from the left end. So none of these is the option because determine तो कर सकते हैं, can't be determined आपका आंसर नहीं हो सकता because determine हो रहा है. It's a long question does not mean कि आपको आंसर मिल नहीं रहा या ढूंढ नहीं सकते. आपको नहीं मिल रहा या आंसर आ नहीं सकता. can't be determined is आंसर आ नहीं सकता या एक सिंगल आंसर नहीं आ सकता या information incomplete है तो होता है can't be determined. You have everything here, you could determine it. So this was a little lengthy question. ठीक है, इसमें बहुत 4-5 statements थी. To find out the rank of D from one side only took a long time. I hope Shobik, Naskar, it is clear. ठीक है, also if it is not clear, you will really have to watch this portion of the video again. ठीक है, इसको slow speed करके देख लेना दोबारा से after the class is over, so that everybody else can study further. हाँ जी, in a row of 34 students, W is 5th after X from the front. And X is 20th from the back. X यहाँ पे है 20th from the back. लोग कितने हैं टोटल? 34. ठीक है, W is 5th after X. If this is front and this is back, क्यों मैंने इसको back लिया? Because मैंने X का back से लिया है ना रैंक 20th. तो front से W is 5th next. So W is this one, but 5th after this. That means if this is 20th and this is 5th after it, that means W has to be 25th. Sorry, not 25th. If you are talking about 20th from the back, this has to be 15th from the back. ठीक है, हाँ जी, no problem यार, no problem. We are here to help you guys out. ठीक है, W की front से position क्या है? Now it is asking. ठीक है, 5th after X. Okay, so after X, another word play. After X, तो X से नहीं, ये X के बाद से 5th है. That means this is actually 6th from X, so this has to be 14th from the back. If this is 14th from the back, then from the front, what does it need to be? 34 minus 14, that is 20. And of course, same person वाला फंडा है? हाँ, same person है ना? So minus plus 1 actually.
21. Front से this back से 20th. So there are how many people? There are going to be 14 people here and 5th here and plus 1x. Actually it is 20. ये plus 1 यहाँ नहीं होगा. Why? Because वो after x का मतलब from x ही है. ठीक है, because this is 5th here. 1 is going to be x और 14 ये ऊपर बैठे हुए हैं इसके, so total is 14 plus 1 plus 5, that is going to be 20. This 1 is because of x, ये x बीच में बैठा है, ये common person हो गया आपका. ठीक है, so 20 has to be the correct answer. All right? हाँ जी, in a class of 40 children, Sunetra's rank is 8th from the top. 40 है total. Sunetra is 8th from the top. Sujit is 5 ranks below Sunetra. So plus 5, that means 13th is going to be this one, Sujit. What is Sujit's rank from the bottom? If this guy is 13th from here, ठीक है, तो उसका rank क्या होगा? 40 minus 13 plus 1. So 41 minus 13, that is going to be 28. So 28th is going to be the rank from the bottom. ठीक है? In a class of 50 students, Mohan is 8th from the top. So now there are 50 students. Mohan is 8th from the top. Hina is 20th from the bottom. This is it an overlap or a non-overlap case? 50 is more than 20 plus 8 or less? It is more. So it is a non-overlap case. How many students are there between Mohan and Hina? Non-overlap में क्या करना है आपने? Simply you have to subtract these. So 22 has to be your answer. कि 22 people हैं इन दोनों के बीच में, 8 ये लोग हैं, 20 ये लोग हैं, तो टोटल 28 क्या हमें पता है? तो दैट मीन्स 22 लोग हैं जिनके बारे में हमें पता नहीं है कुछ. सिर्फ 22 क्यों है ये पता कैसे चला? बिकॉज टोटल 50 बैठे हुए हैं रो में. Got it? 40 members are standing in a row facing the north. Pooja is 11th from the left. Pooja कहाँ है? 11th from the left. This is Pooja. 40 total members हैं. All right? Ankita is 31st from the right. Now 31 plus 11 is 42. This is more than 40, which is the number of total people. That means it's an overlap case. तो ये आ गया 31. ठीक है? So this one is, ये अंकिता है. ये साथ साथ बैठेंगे कि इनके बीच में कोई होगा, ये कैसे पता चलेगा? ठीक है? How will you find this out? If this is 11th, that means how many people are these? 10 are sitting here and 30 have to be here. But इस 30 में, let's say we don't count this अभी, इसको हटा देते हैं एक बारी. एक बार अंकिता की बात ना करते हुए वैसे ट्राई करते हैं कि कितने लोग हैं. 10 यहाँ है, 30 ये होने चाहिए, बट अगर ये 11th है तो ये होने चाहिए एक्चुअली 29. This is the 30th person and 10 are sitting here. So if you bring 31st here, that means 29 are these people. ये 30th है तो इससे just next होगी अंकिता, which is 31st from the right side. That means Ankita and Pooja are sitting together, Ankita being on the left and Pooja being on the right, because everybody is facing the north direction. तो left right हम यही रखेंगे. How far away will Prakash, who is third to the right of Pooja, in the row B from Ankita? तो कोई अगर पूजा से थर्ड राइट है तो वो अंकिता से क्या होगा? फोर्थ राइट होगा ऑब्वियसली, बिकॉज अंकिता इज 1 लेफ्ट. ठीक है? अंकिता इज सिटिंग 1 लेफ्ट टू पूजा. सो इफ पूजा से somebody is थर्ड राइट, अंकिता से that person should be फोर्थ राइट. ठीक है? बेसिकली यू जस्ट हैड टू फाइंड आउट कि अंकिता पूजा कहाँ कहाँ बैठी हैं, तो एकदम साथ बैठी हैं, उसी से ही डिफरेंस क्रिएट हो जाता है. सो इफ somebody is थर्ड टू द राइट ऑफ पूजा, अंकिता से वो कितना होगा? थर्ड प्लस 1, that means it's going to be fourth. Okay? The total strength of the class is 90 and the number of girls is twice that of boys.
So girls are going to be twice that of boys and boys plus girls is going to be 90. That clearly means boys is 30 and girls is 60. ठीक है, इतनी इंफॉर्मेशन हमारे पास आ गई. इसके लिए कैलकुलेशंस की जरूरत नहीं थी इतनी ज्यादा. सूरज इज रैंक्ड 14th फ्रॉम द टॉप. तो ये जो 90 लोग हैं इसमें सूरज इज 14th फ्रॉम द टॉप. ऊपर से सूरज का 14th रैंक है. सपोज देर आर 10 गर्ल्स अहेड ऑफ सूरज, कि इसके ऊपर 10 लड़कियां हैं, इसके नीचे कितनी हो जाएंगी? 50 गर्ल्स हो जाएंगी. ठीक है, बिकॉज 60 गर्ल्स आर देयर इन ऑल. फाइंड द नंबर ऑफ बॉयज आफ्टर सूरज इन द रैंकिंग ऑर्डर. सो इफ 10 is the number of girls here, he is the 14th person, that means there are 3 other boys. ये 3 boys हैं, सूरज एक boy है, तो 4 boys अभी तक हो चुके हैं. टोटल boys कितने होने चाहिए थे? 30. So after him, how many are supposed to be there? There are supposed to be only 26 boys because 4 have already been in the ranking order. तो after कितने हैं? 26 is the number of boys after सूरज. I hope it's clear. There are 15 girls standing in a line facing the north. Suman is standing at 11th position from the right side. 15 लड़कियां हैं. Suman is standing at the 11th position from the right. ये सुमन है. Radhika is standing at 9th position from the left side. Of course, it's an overlap case. Why is it overlap? Why is it overlap? Because 11 plus 9 is 20, which is obviously more than 15. हाँ जी, राधिका की होगी. मीना इज स्टैंडिंग बिटवीन सुमन एंड राधिका. तो मीना यहाँ है इन दोनों के बीच में. फाइंड द नंबर ऑफ गर्ल्स स्टैंडिंग टू द राइट ऑफ मीना. अब बिटवीन बोल रहे हैं, दैट मीन्स दे वांट टू से इन द सेंटर. ठीक है, एग्जैक्टली इन बिटवीन उनका कहने का मतलब है. तभी वी विल बी एबल टू डिटर्मिन द आंसर, बिकॉज कैन नॉट बी डिटर्मिन्ड इज एनी वे नन ऑफ आवर ऑप्शंस. ठीक है, कैन नॉट बी डिटर्मिन्ड होता तो देन यू कुड हैव टेकन अ बेनिफिट ऑफ डाउट कि बिटवीन मतलब कहाँ, किस पोजिशन पे. बट राइट नाउ यू हैव टू कंसिडर कि अगर ये 9th रैंक यहाँ से है, दैट मीन्स हाउ मेनी पीपल आर देयर इन बिटवीन दीज विमेन. कितने हैं इन बिटवीन दीज गर्ल्स? इफ दिस इज 9th फ्रॉम हियर फ्रॉम द लेफ्ट साइड, इट हैज टू बी 7th from here. Radhika has to be 7th from the right side because she is 9th from the left side. ताकि 9 plus 7 is 16 minus 1 is 15. That is the total number of people. So if Radhika is 7th here, that means how many girls are standing here? 6 are here. 7th ये खुद है. और in between की अगर हम बात करें, तो अगर ये 9th है, that means यहाँ पहले कितने लोग खड़े थे? 8 थे. If these were 8 people and in between कितने people हो गए? 20 minus 15 minus 2, that is going to be 3. In between हो गए 3 लोग. So Meena is right in the center. So if these are 6 people, this is 7th person, तो Meena exactly ये center वाली है, तो कितने लोग बीच में आए? 7th के बाद 8th. So 8 इधर खड़ी हैं. Meena is the 9th one. So Meena के उस तरफ कितनी है? 8 girls are there. So 8 has to be your answer, which is option D. वो नीचे है. I don't think it's visible. But wait, now it is. ठीक है, so 8 girls has to be your answer. Let me just tell this again कि अगर यहाँ से ये 9th है राधिका from the left side, total 15 people हैं, तो she has to be 7th from the right side. 7th इसका होने का क्या मतलब है कि राधिका से लेके यहाँ तक 7 लोग खड़े हैं. राधिका के अलावा 6 लोग हैं, एक राधिका है. सो ये टोटल हो गए यहाँ तक 7 पीपल. देन दे से कि ये यहाँ से सुमन इज 11th फ्रॉम द राइट. इफ शी इज 11th फ्रॉम द राइट, दैट मीन्स व्हाट इज हर पोजिशन फ्रॉम द लेफ्ट साइड? वी नीड नॉट फाइंड सो मेनी पोजिशंस, बट इफ वी ट्राई एंड वर्क इट आउट, वी कैन सी दैट नंबर ऑफ पीपल इन बिटवीन देख लेते हैं. इन बिटवीन कैसे पता चलता था? When it is an overlapping case, then it used to be L plus R minus N minus 2. So L plus R is 11 plus 9, 20 minus N. N is total number of people 15 minus 2 is 3. 3 people are there in between these two. ठीक है, इन दोनों के बीच में 3 है और मीना सेंटर वाली है, ये in between वाली ही है. So if this one is, ये यहाँ तक 7 है,
ये 8th हो गई, तो मीना के यहाँ बाद में राइट में कितनी है? 8 is the number of girls. All right. In a class of 35 students, Zia is placed 7th from the bottom, whereas Sophia is placed 9th from the top. 35 students हैं, Zia is 7th from the bottom. Sophia is placed 9th from the top. Definitely a non-overlap case. Shahrukh is placed in between the two. यहाँ से ये 7 है, यहाँ से ये 9 है. Total कितना हो गया? 9 plus 7 is going to be 16 people are already gone. That means out of 35, if 16 are gone, what are you left with? You are left with 19 people. अब 19 में शाहरुख is bang in between them. तो 19 को divide करो दो equal parts में. कैसे कर सकते हो? 18 is 9 and 9. So there are going to be 9 people here. One is going to be Shahrukh and 9 people here. Shahrukh because right in the middle है. ठीक है, 9 लोग ये हैं इसके ऊपर, 9 ये हैं, तो ये 18 हो गए और 19th हो गया शाहरुख. What is Zia's position from शाहरुख? शाहरुख से जिया की पोजीशन पूछिए, यानी कि 9 लोग शाहरुख के नीचे हैं, उसके बाद जिया है. So 9 were these, Zia is the 10th. So जिया की पोजीशन from शाहरुख is 10. ठीक है जी, I hope you've understood what I was trying to tell you throughout this. I think there'll be a couple of more questions as well after this, but the PDF is there attached for you guys, so whatever questions are left you can practice it on your own, and we'll really have to wind up the class here, and I'll see you guys in the next class very very soon, and thank you so much for bearing with me, and I hope you've understood. किसी को कुछ नहीं समझ आया, so please comment in the main box of the video, and I'll get back to you with any explanations that are there to be given. And apart from that, just go check out the portal, and PDF of course is available at the portal. It's free of cost for everybody, and the warm-up course is also free. So on YouTube, whatever videos are coming, they are of course not chargeable, and you can go and check these out. And paid courses are also there for full subjects, so you can not buy a full course. The other option is to buy only micro courses. तो अगर आपको लगता है that you have a particular problem in a particular subject or a topic also, you can buy just that much and not worry about paying the full fee or whatever that you may think of. ठीक है? So I'll see you in the next class very very soon, and keep following the channel for any videos or any subjects or any chapters those that are coming up, and all the best for the exam. जो भी appear हो रहे हैं and जो वैसे तैयारी कर रहे हैं and who are going to appear next time whenever the exam happens. All the best to all you guys, and see you very very soon. Thank you.